Blan 9, thŭn 2023. Snăn kâo lač jăk kơ jih jang phung sang Aê Diê, phung bi đru đaŏ. Aguah anai jing hmei kơčưm čang hưn thâo kơ jih jang ƀuôn sang drei, jing hmei jing Dega Nation News, čang blŭ hrŏm hưn thâo jih jang klei rŭng răng, klei truh, leh anăn klei gleh knap ƀuôn sang drei. Snăn kâo čang êmuh kơ jih jang diih, si ngă suaih pral mơ̆, jih jang phung khua pô mtô, pô mtô drei ti čar Mi anei, leh anăn kơ lăn čar drei pô, kơ jih jang phung sang Aê Diê kơ djăp krĭng, dơ̆ng mơ̆ng Pleiku, Kon Tum, Dak Lak, Dak Nông, Lâm Đồng. Snăn mông anei, hruê anei, jing mlan 9, jing djơ̆ kơ lơ 1 mlan 9, thŭn 2023. Snăn kâo čang hưn thâo, bi êdah jih jang klei truh kơ găp djuê ƀuôn sang djuê ana drei dơ̆ng mơ̆ng rơnŭk Ngô Đình Diệm, rơnŭk Bảo Đại. Snăn aguah anei kâo čang mtă mtăn kơ jih jang phung kŏ arăng ƀâo, hlŏ arăng yap. Snăn hruê anei, jing diih thâo yơh, hmei ti čar Mi anei, wăt tơdah ƀu mâo klei đăp ênang, ƀôdah klei bruă anei bruă adih, ăt jing ăt lač jăk kơ Aê Diê, Aê Diê kiă kriê hmei, leh anăn hmei dưi găn găp hruê hăng klei đăp ênang. Snăn ti krah ƀuôn sang drei, kâo čang hưn thâo kơ hruê yuôm, kơ klei krŭ, kơ djuê ana drei, kơ ƀuôn sang drei, dơ̆ng mơ̆ng rơnŭk ơi khua phŭn kŏ phŭn dô. Snăn lĕ rơnŭk ơi khua phŭn kŏ phŭn dô, diñu mâo klei kŏ mjing, diñu mâo klei dăp dăng jih jang hdră bruă ngă. Snăn yơh, diñu đuĕ hlăm dliê, leh anăn băng kơ čar Kur. Snăn truh pơ čar Kur anăn, ơi khua phŭn kŏ Y Bham Êñuôl, ñu amâo mâo klei đăp ênang ôh. Ñu găn lu klei dleh, klei dlan, leh anăn jih jang găp djuê ñu pô, leh wăt hŏng ayŏng adei ling kahan, jing Pol Pot, djiê jih. Amâo mâo sa čô dôk ôh. Yua snăn yơh hruê anei, kâo čang bi hdơr wĭt kơ hruê anei, jing mlan anei, jing klei yuôm kơ djuê ana drei hlăm mlan anei, leh anăn hlăm hruê 23 mlan 9 anei yơh. Arăng công nhận kơ bruă ơi khua phŭn kŏ krŭ kdơ̆ng. Snăn hlăm thŭn klei krŭ kdơ̆ng anăn jing lu êlan hdră, leh anăn lu jih jang phung kŏ arăng ƀâo, hlŏ arăng yap. Anăn đa đa digơ̆ djiê leh. Anăn đa đa wĭt mĭn nah, đa wĭt mĭn ngă lu mta. Snăn yơh klei Yuăn ngă sat kơ djuê ana drei ti ala dăp ngư drei hruê anei, amâo djŏ kơnơ̆ng hruê anei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng rơnŭk phŭn dô, kyuadah Prăng brei klei dưi kơ djuê ana drei. Prăng ñu jao hră mơar kơ djuê ana drei. Leh anăn Prăng pô kĭ, leh anăn Bảo Đại pô kĭ. Snăn ênuk anăn drei mâo klei dưi. Ênuk anăn drei mâo ling kahan. Ƀiădah si ngă lĕ, kyua kbiă mơ̆ng knŭk kna Yuăn, ñu ktư̆ juă drei, ñu ngă lu klei mkăn, kyua ênuk anăn ƀuôn sang, phung kŏ arăng ƀâo, hlŏ arăng yap drei, diñu ka thâo đei êlam ôh kơ lăn hdră kơ ƀuôn sang, leh anăn kơ bruă kđi čar. Yua snăn yơh rơnŭk anŭn drơi amâo dưi ƀuah diñu lĕ mơh. Anŭn truh kơ rơnŭk anai, truh kơ rơnŭk Thiệu, snăn lĕ Thiệu ngă kơ djuai ana drơi ñu dưi ƀu ƀiă. Yua anŭn drơi ăt dŏ ngăm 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 hlăm êlam. Snăn ăt hmâo phung krŭ dŏ hlăm dlê, đen čing kơ pô yơh, dŏ hlăm dlê. Snăn truh kơ rơnŭk 75, đen ñu mơ̆ng Hà Nội dih ñu rai blah dưi. Leh ñu giải phóng, leh jak si ngă ñu ngă kơ djuai ana drơi. Snăn ñu dơ̆ng mă krư̆. Phung tŭm ngă nai, đa phung tŭm ngă bruă anai bruă adih, snăn diñu krư̆ jih. Ƀu hmâo sa čô dŏ ôh. Đa čô diñu mdjiê. Anŭn tơlơi anŭn lĕ truh kơ hrơi anai, jih jang phung ơi khua pơkŏn kŏ, jih jang hmei dŏ hlăm dlê truh kơ hmei hriê ti čar Mi thŭn 92. Snăn ayŏng adơi khua mua djiê, amâo lŏ dưi lŏ yap ôh. Arăng tiă mơnah, arăng tră koh, arăng tiă mdjiê hmei. Snăn hrơi anai, jing mlan anai, drơi srăng hmâo tơlơi kŏ mkra, leh drơi srăng hmâo hơdră dăp dăng ŭ kơyăm kơ phung săn sai leh kơ lăn čar kơ ƀuôn sang drơi hrơi anai. Snăn djŏ ti hrơi 23 mlan 9 anai. Snăn kâo mĭt săp sưn anai, čang kơ hlăm hrơi anŭn brơi drơi ŭ kơyăm kơ phung săn sai leh kơ lăn čar. Kơ yap akŏ ñu dơ̆ng mơ̆ng ơi khua pơkŏn kŏ. Hlŏng truh kơ hmei dŏ hlăm dlê. Hlŏng truh kơ phung ƀă ƀi tĭng hlăm gưl thŭn 2001, hlŏng 2002, 2003, hlŏng truh kơ hrơi anai. Snăn brơi drơi hơdơr kơ tơlơi anŭn. Kiăng digơ̆ săn sai leh kơ lăn čar kơ ƀuôn sang drơi. Snăn lŏ sơ̆ blư̆, lŏ kâo mjưh, jih jang tơlơi blŭ anai. Snăn čang rơmang Aê Diê dŏ mbĭt, kiă kriê jih jang găp djuai ƀuôn sang drơi. The Dega Central Highland Organization, we are non-violent organization. The repeating about the Central Highland happened today because of our people was there, were suffering every single day. Vietnam have been beat them up, torture them, and arrest them, and took their land away, and took farmland away, and all that kind of thing, like they forced them to the death of life. But, and this group, we don't know what happened to those people because they are daily live down there. We are in the United States. We don't know what it caused. But I do know that one reason, because they cannot survive every day. Then they know soon later they will go to die because they don't have any farm, they don't have any rice, they don't have any food at all in the table. They're comparing with our people here in the United States, complete different. Out there, Vietnam, miss people, that mean police are all the way behind of our people every single day. They have a guard in the gate and allow them to go or not allow them to go. They have the very powerful and they control any single of our life. And any our villages look like in prison. The people in and out, they are count on every single day. Whoever going out, whoever going in, that is unacceptable, unacceptable about the control our people there. We don't have any freedom. We don't have any better life at all. And we need the United Nations and the USA to do something to the Vietnam. Even now, we're not like blame you about business, whatever you doing in trade with the Vietnam. But we do need you to be supporting us and allow us to be got freedom and the free life for our people. We need freedom very badly. Even we go to church to worship God, they have to arrest our people too. All the pastors have been arrested and sent to jail. and sentence them to 1 year to 18 year. And our life, all the Dega Central Highland, in the Central Highland right now, they have no hope. But the United Nations, you know that Vietnam never follow about the human right. Vietnam never follow about the international law. Vietnam just say and give the money to you, and you say good. But finally, we are hurt inside because our people cannot do anything. Look like we all in the jail. We all in the prison. We all ready to the murder. Especially our women, beautiful young women have been sent out, kidnapping and human trafficking, sent to the other country like Saudi Arabia, and rape and kill. All kind thing happen to our people never ended yet. So we need you to help our people, to separate our people from Vietnam, and let to recognize our nation, Dega nation, then allow our determination for our own self, to take care our own self. That's all I need. I need my new generation can be something in the future. They are younger. They know about the law. They know about the study. They know about everything in their future. Hope that, I mean, the United Nations and USA to be pay attention and come and help our people, because the United States especially, our people have been sacrificed for Vietnam War, during Vietnam War. We never involved with the war at all. Vietnam War is between Vietnam North and South, and USA jump, go and help them. Then took our people to be their soldier, to be their guard, to be their front line. And 250 over our people have been killed by war. But now we have to ask you, because we die for you already, but we need you to help our people to give us the freedom and peace to our people. We need life and freedom. We need to worship God with freedom. We don't